efectos de sonido, una de las características más solicitadas para Super Mario Maker War Engine, que incluso tuvieron su propia encuesta, y en esta versión por fin fueron incluidos. ¿Quieres conocer los 21 efectos de sonido que tiene Super Mario Maker War Engine? Pues quédate en este video. Hola chicos, bienvenidos a este nuevo video. Por fin estamos acá, otra vez, en la versión 2.0.0 B2 de Super Mario Maker War Engine. En esta versión se han incluido más que todo, o sea, se basa más que todo en los efectos de sonido, como ya vieron en el título. Y bueno, nos vamos con la review. Bueno, primero, antes de mostrar los 21 efectos de sonido, voy a mostrarles los objetos y las mejoras que le hice al juego. Comenzando con el Pokey, que fueron una de las cosas que ya había colocado en el Instagram y en el grupo de Facebook. El Pokey se coloca de esta manera. Ok, podemos alargarlo todo esto y de este tamaño. Ok, como pueden ver funciona perfectamente. Si nosotros lo golpeamos justo en la cabeza, muere de una sola vez. Ustedes saben, como en las características de Super Mario Maker 2. Bueno, vamos a cambiar acá la apariencia a Super Mario Bros. 1. Volvemos a colocar el bokeh y cambiamos el entorno a Snow. Por cierto, los entornos les puse una pequeña animación en cada uno de ellos. Esto lo hicieron un grupo de Select Beta y Alpha Tester del juego. Ok, en el entorno de Snow, al darle a bokeh, nos dejará una bola de nieve que podemos manipular a nuestro antojo. Bueno, las monedas rojas también fueron incluidos en esta versión. Como ya saben, al igual que en la versión 1.03N, solo hay un límite de 5 monedas rojas. Okay. También he puesto la característica, que bueno, ya la había colocado en la B1, que si no hay puertas disponibles, simplemente no te va a dar la llave. Como vieron, la llave murió. Ok, en esta versión he arreglado muchos bugs, que si vieron el directo de Lily, ella en una parte del video, cuando ella cayó en unos pinchos teniendo al Mega Mario, hubo un error. En esta versión pueden ver que funciona perfectamente. Ok, también le he puesto a todos los elementos una pequeña animación al momento de colocarlos o seleccionarlos, como pueden ver. También algunos elementos, como este, cambian, tiene la animación al momento de cambiarle la dirección. Los botones de cerrar cada panel ya funcionan en esta versión. Cada uno de los botones funcionan perfectamente. También he arreglado varios problemas con las plataformas y con las lianas. También otra cosa es que los elementos, no sé si se dieron cuenta, pero ahora se pueden mover directamente desde el punto de donde lo toquen. Por ejemplo, si lo toco más acá abajo, bueno, no se ve, ¿no? Pero si lo toco acá abajo, en esta sección, aquí, se va a mover desde ese punto. En cambio, si lo toco desde esta sección de arriba, se mueve desde ese punto. Esto lo que nos permite es que podamos colocar los elementos de una manera más fácil, ya que anteriormente, al tocarlo, por ejemplo, abajo, toda la liana se iba directamente hacia abajo. Bueno, es muy probable que muchos ni siquiera lo hayan notado. Ok, otra de las características nuevas de esta versión son las monedas. Las monedas ya tienen su ventana emergente y podemos transformarlas en las monedas congeladas.
Y también podemos colocarle alas y paracaídas. Las monedas son resbaladizas. Ok. También en esta versión, aunque creo que tiene algunos pequeños errores, he implementado las muertes por aplastamiento. De esa manera. Los bloques normales también se le pueden colocar alas. Lo que significa que en esta versión podemos utilizar esta característica, que ya está presente en Super Mario Maker 2 y Super Mario Maker. Bueno, creo que eso es todo por los objetos nuevos que he agregado. También he solucionado varios errores, pero no vale la pena mencionarlos porque no son tan importantes. Ok, ahora sí, comencemos con los efectos de sonido. Como habéis mencionado al comienzo del video, tenemos una lista de 21 efectos de sonido. Vamos a colocarlos todos para ir viendo uno por uno. Pero, sí. Ok, los efectos de sonido, como pueden ver, acá tenemos solamente 12, porque no había espacio y no me dio tiempo de colocarlo en el buscador. Entonces, lo que hice fue colocarles ventanas emergentes a algunos efectos para poder tener más espacio de colocar más. Ok, perfecto, ya tenemos toda la lista de efectos de sonido acá. Son 21 efectos de sonido en total. Como saben, la versión anterior ya tenía uno que era únicamente el efecto de la risa. Vamos a pasarnos a este entorno para poder visualizarlos y escucharlos mejor. La risa tiene cuatro efectos de sonido en total y aparecerá uno aleatoriamente al momento de activarla.
Ok, esos fueron los 21 efectos de sonido que tiene Super Mario Maker World Engine hasta ahora. En el futuro incluiré más efectos. La mayoría de estos efectos visuales fueron hechos por Julia, una select beta del grupo de Discord, que ella ha trabajado conmigo en el desarrollo de este juego desde sus inicios. Y ella es la que hace la mayoría de los efectos de sonido. No todos, porque hay otro select beta también ayudó. Bueno, muchos de hecho han ayudado con esto. Ok. Esos son todos los efectos de sonido que hay hasta ahora. Ustedes pueden colocarlos donde ustedes quieran para darle un mejor toque a sus niveles. En Super Mario Maker 2, algunos efectos, bueno, la mayoría de todos los efectos de sonido pueden ser colocados en bloques y en elementos, en enemigos y cosas así. Cosas que aún no he implementado acá. Simplemente, para activarlos, simplemente Mario debe tocarlos. Entonces, esa característica la voy a implementar en el futuro. Solo que aún no lo haré. Otra cosa, se me había olvidado. Un objeto que se me había olvidado mencionar. A los Hammer Brothers ya se le pueden colocar alas y paracaídas. Y también le he mejorado un poco la lógica. Pero tiene unos pequeños errores que hay veces que salta al vacío y se mata. Y bueno, eso lo solucionaré después. A los Hammer Brothers también se le puede poner el hongo y convertirlo en Select Brother. Bueno chicos, como mencioné, los niveles ya pueden ser jugados en sus dispositivos Android. Yo tengo estos acá en el almacenamiento de mi dispositivo. Y uno de estos es Rompiendo el Hielo. Este es el primer nivel que jugué de la versión 2.0.0 de Super Mario Maker World Engine. Y está hecho por Polycombo. No te vayas. Por cierto, a los cañones le hice una pequeña mejora y ahora solamente lanzan un objeto a la vez. No lanzarán objetos si aún existe el objeto anterior que lanzó. Y este Gumbrat se bugueó ahí. Y así perdí la condición especial. Pero como saben, siempre se puede hacer trampa. ¿En serio? Y aquí no me voy hasta pasar. No me gusta jugar en Android, en serio. Y bueno chicos, eso es todo por este video, espero que les haya gustado. Estas son todas las novedades que tiene la versión B2 de Super Mario Maker World Engine. Y bueno, si les gustó el video, ya saben, dejen su manito arriba, suscríbanse y nos vemos hasta el próximo video. Hey, antes que te vayas, ¿viste esta nueva característica?